Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 7 Jun 2021. Batang Berita. Program Bantu Pemakai Sarawakku Sayang siti pengawa digaga Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS nyaup rakyat ngelempungka tating belanja ketegal atur mindah betagang PKP ditiritka nyentuk 14 Jun tu. Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyakai Kapal Sarawak, Datuk Julaihi Narawi madah, pementas perintah negeri nya nyengala agi berupai ari pemutus Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Raban Kabinet Negeri enggau Pengereja Pengawa Perintah besetuju meri saup ari dua bulan gaji sida ngagai turu penusah negeri dikena betapi ngelaban pandemik COVID-19. Kaban Kunsil Negeri Adun Sebuyau nya mega madah saup nya besai amat reti kelimpah mandangka pementas perintah GPS ngagai rakyat. Bejaku maya dirandau udah ke ngabas pengawa nyediaka bantu pemakai Sarawakku Sayang di Kampung Sampat kemari. Ku iya bisi 3,500 tuai ruang bilik KIR ba Sebuyau deka nerima bantu nya. Ku iya bantu nya deka disadung nitihka penyampau KIR ba tiap bengkah genturung pendiau enggau rumah panjai. Berita diteruska enggau 8,338 KIR ditarat deka nerima bantu ke sebaka, Menteri Muda Pengawa Betanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak ti mega Adun Tarat Datuk Roland Sagah Wee Inn madah. Bantu nya deka disadung enggau chara berenggat maya ngelai pengawa bejadi nyadung pemeri nya BKSS 6.0 di Tapah kemari. Pengawa sehari nya ku iya ngemuntangka agi chara ngungkus enggau nyadung bantu ngagai 60 buah genturung pendiau di Dun Tarat. Untuk kita agihkan kepada semua ketua isi rumah, ha? Artinya adalah untuk sesebuah rumah dan bukannya keluarga. Ha? Kalau keluarga dia KIK, so dia mengikut rumah. Ini saya ingin menjelaskan ini supaya kita faham dan tidak menjadi isu di kawasan. Nambah ke jaku iya, iya madah bantu serak tu renggat ke-6 ba pakej BKSS 6.0 ari Perintah Sarawak ngagai ruang bilik selampur negeri Sarawak bepun ari PKP berengkah diteritka. Awak tu mega dikena iya ngelalau mensia mayuh ngambi semampai nitih ke atur Operation Standard SOP ke udah ditetapka dikena ngemunas pengelekai COVID-19. Di Dun Repok, bantu nya mujur disadung ngagai 942 KIR ari 60 buah rumah panjai kemari. Adun Repok Datuk Seri Huang Tiong Sii belak datai nyaup ngelempung ke pengawa nyadung bantu nya ngagai peranak rumah panjai. Bantu diberi ngagai mensia mayuh di Selangan, Minah, Bulat, Stok Sungai Pauh enggau Ulu Pauh ari baruh pegai Koordinator Zon D inya Tuai Rumah Pitri Ambit, Zon C Tuai Rumah Clement enggau Zon A Tuai Rumah Anthony Suding. Datuk Seri Huang maya tu ngarapka peranak rumah panjai meri sukung ngagai perintah GPS, Parti Sakti Rakyat Sarawak SUPP enggau pegai Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Di Dun Murum, 1,550 KIR Tubau bela udah nerima bantu pemakai BKSS. Program nyadung bantu nya ke udah diatur dua hari berungu ditandu ungkup 449 KIR ari 19 buah rumah panjai di Jelalong kena hari 6 tu tadi. Adun Murum Kennedy Chuk Pai Ugon ke bisi datai nyaup ngemujur ke pengawa nyadung bantu nya madah ke program ke sebaka deka diterus ke ngagai mensia mayuh di Asap enggau Murum. Yang ngarap bantu nya ulih ngelempung ke tating penusah ke diasai ke mensia mayuh. Dia tu kedegal mayuh penanggul nyadi bepun ari PKP diteritka. Nambah kenya yang ngarap ke mensia mayuh di Dun Murum belak nitih ke SOP dikena ngemunas pengelekai COVID-19. Kita ngalih ngagai berita COVID-19. Sarawak kemari ngerikut 600 kes baru positif COVID-19 lalu nambah ke semua penyampau kes dia tu manggai ngagai 51,171. Nitih ke penerang media Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak, pilih menua ke ngerikod ke kes baru baka ke diayan ke tu. Kelimpah hari nya, empat itik kes naban kenyawa megak diripot kenyadi. Ti nambah ke semua penyampau kesnya, dia tu nambah 322 ikut. Bak penerang kesebaka program merik vaksin AstraZeneca dekat berengkah diatur sehari tu 7 Jun 2021 bak Borneo Convention Centre Kuching BCCK Kuching enggau Institut Kemahiran Belia Negara IKBN Miri nitih ke hari enggau jam baka ke diayan ketu. Bak perkara bekawal JPBN Negeri mada ke City Kluster baru ditemu nyadi ianya kluster Ulu Sebakong, Mukah, lalu lima kluster ditentu ke udah punas baka ke diayan ketu. Kelimpah harinya pilih Belaga dipadah ke berbaliknya di zon kuning ari zon merah lalu pilih Simunjan berbaliknya di zon oren ari zon merah. JPBN Sarawak megak netap ke pemutus atur mindah betagang diteriat ke PKPD baka ke diayan ketu. Berita nangkan ketu. Upis Pemadah Pelilih Tanjung Manis majak ke pengawak ngatur program Info on Wheel IOW. Bak tuju nyau perintah nyadung penerang ke pemadu baru bekawal enggau pandemik COVID-19. Program ditanduk baru kemari alai serat tu digagak di Kampung Belawai, Jerijih Baru, Rajang enggau Pasar Tanjung Manis. Sekedar hari penerang ke dibaik sidak maya tu ianya bekawal enggau SOP PKP, pemanah ngambil vaksin COVID-19. Bantu hari perintah besar enggau perintah negeri kelimpah berkongsi ke cara nagang pengelekai COVID-19. Kelimparinya, poster bekawal megak disado ungkup penemu ramak mensia mayuh. Nakak tu dulu edisi ngali hari bergulai dengan aku Gabriel Romi enggau bala kru Bulletin. Berita kesili lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kawam bak portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.